Hola, bienvenidos a Finca Ecopiñas. Mi nombre es Manrique Coppers, soy el gerente de esta finca donde producimos piña convencional y piña orgánica. Estamos ubicados en el cantón de Cutris, en la provincia de Alajuela, en el norte de Costa Rica. Esta es una finca de 900 hectáreas de piña convencional y 200 hectáreas de piña orgánica. Estamos certificados como productores orgánicos desde el año 2008. Uno de los principales retos que tenemos en la producción de piña orgánica es cómo manejar el control de plagas, porque no podemos utilizar ningún tipo de agroquímico como se utiliza en la producción convencional. Nosotros lo que hacemos aquí en Finca Muelle es utilizar extractos de plantas naturales como repelentes para evitar que los insectos entren a la plantación y nos causen daños en la fruta. De piña orgánico lo basamos en el uso de compost, que es un material completamente orgánico que producimos aquí mismo en la finca. Como pueden ver, está hecho a base de los subproductos de nuestra planta empacadora, principalmente coronas de piña, y le adicionamos otros materiales orgánicos. Se realiza un proceso natural de descomposición que dura aproximadamente 12 semanas, y este es el material que finalmente aplicamos al campo antes de la siembra de la piña.